Nikodino da Cruz, bolseiru timoroan ne'ebé estudu iha Wuhan, Xina, husu ba governu atu tau matan nafatin ba bolseiru hirak ne'ebé hela iha Xina, tanba oras ne'e daudaun moris iha trauma nia laran. Tanba bolseiru hirak ne'e komesa enfrenta menus ai-han, no to'o ohin loron atividade ekonomia iha Wuhan paradu hela. Hahán ne'ebé ke ami iha, klaru katak se durasaun tempu ida-ne'e, tanba to'o agora vírus ne'e seidauk hetan vasinasaun, se presiza hein to'o semana rua tan, tolu tan mai tan, ami sente katak ami-nia hahán ne'e sei la aguenta, stok hahán sei la aguenta. Maibé iha situasaun ida katak ohin eskola mós komesa reativa fila fali ona supermerkadu sira, depois ohin estudante timoroan balu mós komesa bá hahú halo ona kompras ba sasán sira ne'ebé ke durante ne'e sira falta tiha ona. Mas ita konsiente katak la'ós buat hotu-hotu ne'ebé ke ita hetan iha momentu ida-ne'e ita bele hetan tanba agora ita iha momentu ida ne'ebé ke krize hela. Depois transporte públiku iha Xina, liuliu iha Wuhan agora la iha, taka nafatin, voos domésticos no internacionais taka hotu, bandu atu ema tama sai Wuhan. Ne'ebé agora daudaun estrada ne'e, sidade Wuhan ne'ebé ke uluk sidade ida ne'ebé ke dezenvolvidu, industrializadu, depois rame hela de'it, agora mamuk loos, rai mamuk de'it. Entretantu, kona-ba folin sasán, bolseira ne'e hateten, la iha mudansa ba folin sasán iha supermerkadu. Nikodino hateten, oras ne'e daudaun universidade iha Xina oferese máskara ba bolseiru hotu relasiona vírus corona ne'ebé fó ameasa ba sidadaun Wuhan. Sin, universidade iha momentu ida-ne'e sira koko sira-nia esforsu tomak atu fó asisténsia ba estudante hotu-hotu. Husi primeiru dia kedas depois de izolamentu, ami hetan masker, simu grátis husi eskola, sira fahe, depois sira mós uza mesin ida, termómetru ida atu deteta ita keta ita hetan isin manas liu ona, ka tama ona kategoria ita hetan vírus nian ne'e, sira tau iha first floor, ne'ebé ami sempre bá, ami sempre cek ami-nia an iha ne'ebá. Ne'ebé universidade iha momentu ida-ne'e sira mós koopera tebetebes ho estudantes hotu-hotu husi rai-liur, liuliu Timor-Leste, ohin mós ha'u hetan mensajen husi Vice Dean, husi International Office, sira fó-hatene katak ohin kantina loke fali ona, lojas balun mós loke ona, se timoroan sira hakarak atu bá hola hahán bele bá iha ne'ebá, mas tempu mak limitadu, loron ida, oras ida rua de'it. Koronavírus mosu iha sidade Wuhan, Xina, no tuir imprensa Xina hateten, to'o ohin loron vírus ne'e hamate ona ema hamutuk 106. Husi totál pasiente ne'ebé mak hetan infesaun hamutuk 4000, sintoma ba vírus corona ne'e halo isin manas maka'as, ulun moras, me'ar, fani no dada iis la di'ak. Maxi Fraga, GMN.